Noj pob txha twm los xyov. Txhob. Ua, tus lub pob txha aub os. Maiv Kawm, qhov no dawm npob pog loj npog na. Tus no tus ob muaj ob tug kub na. Npob pog loj npog no. Qhov no doj na, doj npog na. No lawm, saib ncej puab lawm. Qhov no lawm, doj, npog doj. Ua, saib qhov no saib. Phij na, phij npog na. Qhov no na. Ua cas koj lam tau lam muab tej no los sab dab tsi no? Maiv Kawm, qhov no nws muab vov ua tsev dawm home ntawd xwb ho no. Not aircraft. What? Dawm home nyob na. What? Buffalo, pig, dog. Yes. House. Yes. Koj muab tej pob txha no los saib ua dab tsi no. Maiv Kawm, koj yuav mus dab tsi na? Koj cia koj hlob, peb noj qhob noom tus tsuag tag na, ces wb yuav coj neb mus puag nram nroog na, mus tej lub nroog loj loj na, peb yuav mus puag nram qab teb na. Yog kawg los mas ob tug, peb caij lub nkoj no ya mus rau nram qab teb, peb mus ua si nram txhua tag zoo zoo siab nram tag, peb caij ya rau qaum teb, ces peb mus ua si pem qaum teb tag nrho ces peb mus nce los lub roob uas lawv tias roob ntsia ntuj no tas ces peb mam nqes los thiab rau tej no qhov txhia qhov chaw kom txhua txhua paj huab thiab paj cua. Ras hiav txwv ntawd na, muaj ntau ntau haiv neeg, cov tawv liab los muaj, tawv dub los muaj, tawv daj los muaj, tawv dawb los muaj, tawv txho los muaj na. Nws muaj ntau ntau haiv neeg na, mas cov hnav khaub ncaws los muaj, cov liab qab los muaj, cov hnav underwear los muaj, cov hnav pampers li kuv los muaj na. Hnav pampers. Cuaj cas na, rau saum ntuj ces muab kiag rau neb hnav thiab, muab kiag cov tsho qhiab no nyiaj thiab na. Neb mam hnav kiag luam dej rau hiav txwv mas los me tij tij tij, me tij me tij me tij. Thov koj npiaj, you can like me. No, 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 no like, no like, no like. Pab cas, es koj pab tias no like, no like no es yog txhais tau li cas no? Kuv tsis paub li os. Los no kuv tsis tau paub dua li. Tab sis nws tias no like, no like ces kuv cia li hais rov qab xwb. Michael, no like, no like, no like, no like na. What American born? You can see? Here, look. Michael, yes, America soldier born. Yeah. Yeah. Oh, Michael. Ntawm no na, America iPhone na, tim nyab hoom ntawm no ne, nws ya raug tua ne yom. Public born, not American born. Paj huab paj cua neb nyiaj txav tau neb na. Tus no tej zaum wb nrog nws ua hauj lwm na, tiam sis wb tau nyiaj ntau dhau lawm ces nws thiaj li khib zog ces neb txav tau neb mam mus, wb nrog tham tas peb mam mus. Michael, thov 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 thiab lauj. I sorry os, txawm tias kuv tus npawg Vam Cawv wb ob leeg ua txhaum rau koj lawm los thov sorry sorry, thov thov tso muaj dab tsi peb mam tham. Thov lauj, thov lauj, thov thiab lauj. Npawg Vam Cawv, koj ua cas na? I don't believe you anymore. Always you lie to me. You get my money. Just play for your girlfriend. Ntaus kuv tsis na. Tuav kuv no koj twb tsis tau cia hnub qe yeej cia pab. Kuv ntsia na, nws sab no yeej tuav nkaus koj ntsia tsho lawm tshuav ib sab tes xwb na. Kuv yeej xav tias kuv ntaus tag nws ob lub noob qes na, ces kawg nws yeej tuag xwb os. Tiam sis kuv ntshai tsam nws tuag kiag ntawm chaw ces nws siav tu, ces nws muab koj tso plhuav ces koj ho mus hlo teb koj lub me duav ho dag los. Es kuv thiaj tsis ntaus na. Thiab tsis tas li no na, kuv xav hais tias cia wb thov zoo zoo thiab kuv mam hais qhov koj mloog. No ne, es tseg nws siav nyob thiab thiaj li pob. Tos hluas nkauj. Paj Huab thiab Paj Cuaj, neb txhob ntshai dab tsi na. Tus Meskas wb twb tham tag lawm ces peb tshaj tag ces peb mus noj fawm tso yom. Paj Huab thiab Paj Cuaj, tej zaum ntshe Meskas muab wb ua li no thiab Meskas wb sib cav ntshe nws poob plig pom. Hais txog hu plig hluas nkauj xwb na, kuv txawj hu kawg li no mas, neb nyob twj ywm na kuv mam muab pob txha hu neb plig na. Paj Huab thiab Paj Cuaj, ntshe neb poob plig qhov no lawm, npawg Vam Cawv koj pw ntshe koj poob plig ntawd thiab. Sawv los, los peb mus tsev, peb yuav mus noj fawm tas peb yuav mus ncig thaj les puag nram hiav. Tshaj tag, txhob hu ntev ntev, noj fawm. Peb mus, tej nyob rau pob txha no peb mus. Tej nyuag qhob noom noj tag tsis muab os. Ua, niam ntxawm koj tuaj los? Tuaj niam laus. Los tsev. Nrog. Koj tuaj muaj dab tsi na? Niam laus, koj hais peb ua teb li paj ntaub no dab tsi na? Es yog muaj dab tsi mas niam ntxawm? Koj tsis paub tias wb ob niag txiv na, nkawd niam qhua ne nkawd mus nrhiav hauj lwm ua, mus nrhiav pob txha es nqa nyiaj rau yus. Niam dag xwb niam laus, nkawd mus tham hluas nkauj xwb na. Nkawd mus tham nkauj xwb na. Kuv tus niam laus hu qhia kuv na hais tias pom nkawd na, mus txog pem kuv niam laus zos na, nkawd mas niam coj hluas nkauj mas mus rau ub rau no mas niam mus noj yuav txiv noj li ub no no mas niam sib khawm mas niam mus ub mus no mas niam laij mas niam ua tus uas niam tsis tshaj mus muaj nyiaj los na niam laus na. Tau tom vam npias no es, tom ib ntus no mas nug nyiaj tus twg mas tias tsis muaj tsis muaj. Koj tus me txiv mas niam niaj hnub tuaj hu tias mus hauj lwm rau Meskas, mus nrhiav pob txha. Nkawd mus nrhiav nkawd ob yav nyuag txha no na yog. Kuv tus niam laus yeej tias tiag tiag li no ho yeej yog nkawd no. Zaum no mas nws tsov tom vam npias no mas tuag tseeb tseeb zaum no na, tsov tom no na. Niam laus, thiab tsis tas li ntawd kuv nyuam qhuav hnov nkawd tham xov tooj na, teem hluas nkauj rau pem tab laj na, wb mam soj ob niag mus xwb seb yog leej twg na. Teem nkauj pem tab laj thiab? Nyuam qhuav mus xwb na. Yog li yog. Paj Cuaj, hauv peb zos no fawm puas qab thiab? Qab thiab mas. Qab thiab los? Noj fawm tsuag tag tso, wb coj neb mus nram nroog na. Los. Paj Cuaj, peb noj noj tej lub tsib no lawm peb tsis tshua qab, kuv muab koj noj yom. Tsis ua cas, kuv mam noj kuv xwb mas. Kuv koj noj tej qab li. Leej twg na? Ntsej muag no koj hais tias koj tuaj mus nrhiav pob txha no yog nrhiav no xwb puas yog? Ntsej muag, koj yog leej twg nrog kuv tus txiv tham dab tsi no ha? Los nrog muaj coj li cov koj tsis nrog tham. Tseem ntsej muag twb zoo koj tib sav. Ntsej muag, koj hais kuv tias koj tsis muaj poj niam. Koj yuav tham ua li ko ha? Ob niag ib txwm hais rau wb tias ob niag tsis muaj poj niam no, es koj yog nws tus poj niam los? Os, kuv yog nws tus poj niam tiag, koj tsis tau paub puas yog? Nws nyaum cuag koj ko ntag, tus nws hais rau kuv tias nws nyiam nyiam kuv heev li, nws yuav kuv, koj nyaum cuag koj ko ntag, nws hais tsis nyiam koj. Koj hais ntawm puas yog? Koj muaj, tus no na. Tuaj niam no phem luaj ne. Yav tag los kuv nyuam nyuam koj no yog kom koj tsa rau koj lub hlwb xiam xeeb no na. Tej hnub no yav tod na, koj xav mus nrhiav lwm tus zoo mus yog koj lub neej quav dej quav cawv tham hluas nkauj na. Txhob lawm, thov zam lub txim pub, thov kuv tsis ua ib zaug ntxiv os. Hnub no mas koj paub tias kuv zoo cas, koj txhob xav hais tias kuv ua ces koj nrog kuv nyob li os. Thov koj niam, thov. Kuv dhuav koj dhau lawm. Koj lub neej ces yog daiv, koj lub neej ces yog qhov no xwb na. Koj paub koj tej neej ces yog tej no xwb na. Kuv nqa koj lub neej no mus kom tag, koj tsis zoo ua lo li na. Nyiam koj, thov txim. Tsis txhob los hais hais. Txij no yav tod kuv yeej tsis yuav koj lawm. Koj yuav mus rau ntej mus, kav tsij mus, yuav mus thauj koj cov hluas nkauj na kav tsij mus thauj na. Koj lub neej quav dej quav cawv kuv dhuav dhau lawm. Kuv ceeb laj tiam koj dhau na, mus tsis txhob los lo li na. Neej quav dej quav cawv lawm koj na. Tsis yuav kuv tseg, kuv tsis thawj thiab ntag. Nrhiav ib tug npawg vam cawv xwb. Quav npias, lub niag neej quav npias quav dej quav cawv, tiv tsov tod. Kuv yeej tsis los li los mas. Tsis txhob los thawj kuv li, kuv tsis los li os, tiv tsov na. Poj niam no, nws phem luaj, tsis yuav kuj tsis yuav thiab na, kuv yeej tsis txhawj yuav kiag thiab na. Muab los koj khwv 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 lug taub hau, tej no mob qab tas li na. Neeg no, mam mus yuav tus ceg puab loj loj, laj tshaj nws yeej muaj na, tseem nyob tos yus na. Nej teb na poj niam coob li coob na, ntshaw nws dab tsi no. Cov lub ntshav, cov nws puag ib tsoom nyiam nyob tom ne. Yuav kuv kuj yuav coob li coob na, yuav yus tseem muaj coob na. Tej zaum ntshe muaj dab tsi ntag. Ua cas yuav nim ntshaw nws luaj na, yeej tsis ntshaw kiag thiab na. Neeg no na. Miam, yuav koj sav. Es koj ua cas thiab no? Npawg Vam Cawv, kuv niag poj niam ces muab kuv tuav ris mus na, ces muab kuv ntaus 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 ces ntaus los ntaus, ncaws los ncaws, nrad los ncaws, ntawd los ncaws, kuv tej cuab yeej mob tas li os. Ces nws sau kuv tej khaub ncaws no pov rau kuv, tseem muab kuv ob daig no pub rau kuv pov rau kuv thiab. Chim kuv siab dhau, nws yeej tias kom kuv tsis txhob mus nkag hauv ces ib zaug ntxiv lawm. Kuv los ib yam los mas npawg Vam Npias, poj niam siab phem tsis phem mas muab kuv ntaus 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 ncaws ncaws, muab kuv tej no sau tib si pov kuv na, muab khaub hlab tej pam no rau kuv na. Ua cas na koj ntaus kuv na? Ua cas koj xim hlwb li kuv thiab os? Ua cas na? Ua cas koj lub ris khiab ho quav nyob rawv ntawm caj dab os? Koj ntawm koj caj dab no na. Poj niam no mas phem tiag tiag na, npawg na. Poj niam no mas yeej tsis zoo xyov yog nws lub los xyov yog yus lub li muab khwb yus li na. Ua tau na, wb tsis ntsuas li lawm mas na. Phem npaum li no wb tsis ntsuas poj niam no mas wb mus nrhiav ob tug hluas nkauj. Cov hluas nkauj zoo tshaj nws tseem muaj na. Ntshai tsis na. Npawg Vam Cawv, yog li ko wb yuav mus nyob qhov twg no? Yuav nyob qhov twg? Qhov twg qhuav nyob qhov twg qab choj los yeej nyob mus li mos. Wb mus nyob qab choj xwb. Tsis mas. Tsam no wb mus pw qab choj, ib npib ib npaj ib txog tas daj, Wb twb tsis muaj li lawm es yuav muab dab tsi coj mus noj wb thiaj tau tim plab kom tsau no yog. Ua no na npawg na, wb rov qab mus ntxias ob tug hluas nkauj na. Ntxias kuv tus hluas nkauj kuv muab txoj sia kub rau na. Ces koj rov qab mus ntxias koj tus koj muab nplhaib kub rau ces coj los pauv. Coj los pauv tag ces mam mus tham dua lwm tus xwb, ntshai tsis no. Poj niam muaj ntau na, nyob qab ntuj no na. Yog, yog, xav tau. Yog. Tig qab tog puag tim na. Paj Cua, wb nyuam qhuav mus teb tau ob peb hnub no xwb neb sim muab plhu mus deev ob tug niag thaub laus ntawd na yog. Wb paub los mas, tab sis mas ob niag laus ntawd twb zoo nraug npaum neb, wb yuav cas nyiam ob niag na. Txhob dag dag. Ob niag thaub laus ntawd xuas nyiaj nplawm neb qhov muag ces neb qhov muag daj tas li mos, ces thaum ntawd ces neb yeej yuav raws noj raws haus li mos. Neb paub tias neb ua li neb es muaj wb lub siab npaum li cas no na. Kuv tsis tau tham na.